Le vin rouge se renversa sur le pont comme une plaie ouverte, éclaboussant les lattes de bois usées par le sel. J'entendis le rire étouffé de Margot. Ce rire que j'avais cru notre seul, se mêler à un murmure étranger, velouté comme la nuit catalane. Et là, dans l'ombre du mât, ses lèvres sur celles d'une inconnue, un baiser qui lacérait mon cœur plus sûrement qu'un poignard. Je m'appelais Léna. Et ce soir-là, sur ce yacht voguant le long de la Costa Brava, je venais de mourir un peu. Nous étions partis pour fêter nos 5 ans. Margot et moi. Loin des brumes parisiennes, dans l'espoir que le soleil espagnol recollerait les fissures invisibles de notre amour. Mais l'Espagne, avec ses falaises abruptes et ses vagues traîtresses, avait d'autres secrets à révéler. Je reculai, le souffle court, le cœur cognant comme un tambour de flamenco, tandis que le bateau tanguait doucement, indifférente à mon naufrage intérieur. Tout avait commencé si innocemment, ou du moins c'est ce que je me disais pour survivre aux nuits qui suivraient. Nous avions quitté Barcelone au lever du soleil. Le yacht, un cadeau extravagant de l'oncle de Margot. Un armateur un peu trop généreux fendant les eaux turquoises vers les criques secrètes de la Catalogne. Margot, avec ses yeux sombres comme l'olivier et son sourire qui plissait les coins de sa bouche en une promesse éternelle, m'avait prise par la taille ce matin-là. Ma chérie. Imagine, toi. Moi. Et rien d'autre que la mer pour témoin. Ces mots, prononcés avec cet accent parisien chantant, m'avaient fait fondre, effaçant les doutes qui s'étaient insinués ces derniers mois. Les disputes sur nos carrières, elles. Galeriste en pleine ascension. Moi. Professeur de littérature à la Sorbonne. Noyé dans des piles de manuscrits semblaient si lointaines sous ce ciel implacable. Le premier jour, nous avions jeté l'ancre près de Tossa de Mar. Ce village médiéval perché sur sa colline, avec ses remparts qui veillent sur la baie comme des gardiens jaloux. Nous avions nagé nus dans une crique isolée, nos corps entrelacés dans l'eau salée, riant des méduses fantômes qui effleuraient nos cuisses. Margot me mordillait l'oreille, murmurant des poèmes de Lorca qu'elle traduisait à sa sauce, Verde que te quiero verde. Mais toi, tu es mon azur. Je la serrais contre moi, sentant la force de ses hanches, la douceur de sa peau hâlée par le soleil d'été. C'était nous. À notre meilleur, 2 âmes rebelles. 2 femmes qui avaient défié les regards en se tenant la main dans les rues de Montmartre. Qui avaient pleuré ensemble lors de nos coming out respectifs. Elle a 16 ans face à un père homophobe. Moi à 22 lors d'une manif pour les droits LGBTQ+. Mais dès le soir, une ombre s'était glissée. Lors du dîner sur le pont, avec des langoustines grillées et un albarino frais, une femme était apparue à l'horizon, comme sortie d'un tableau de Sorolla. Elle s'appelait Elena Ironie du sort. Un écho à mon prénom, une artiste barcelonaise d'une 30aine d'années, aux cheveux roux flamboyants et aux yeux verts perçants, qui voguait sur un voilier voisin. Elle avait salué notre capitaine en catalan fluide. Et Margot, toujours curieuse des âmes créatives, l'avait invitée à bord pour un verre. Juste un instant. Léna. Pour élargir nos horizons, avait-elle dit avec un clin d'œil. J'avais acquiescé. Jalouse déjà sans le savoir. Observant comment Elena posait son regard sur Margot, pas comme une simple invitée, mais comme une prédatrice effleurant sa proie. La conversation avait coulé comme le vin, passant des fresques de Gaudí aux luttes des femmes en Espagne post-franquiste. Elena parlait avec une passion brute, ses mains gesticulant comme des pinceaux sur une toile vierge, et Margot buvait ses paroles, ses joues rosissant sous la lune naissante. Moi, je me sentais en retrait,
Comme une figurante dans notre propre histoire. Quand Helena avait évoqué ces toiles lesbiennes inspirées de Frida Kahlo, des corps nus entrelacés, défiant le patriarcat, Margot avait ri. Ce rire trop franc. Et posé une main sur son bras. Un geste anodin. Pensais-je. Mais le soir, dans notre cabine, quand Margot m'avait embrassé avec une urgence nouvelle, je m'étais demandé si c'était l'excitation de la mer ou autre chose qui l'animait. Les jours suivants, le yacht serpenta le long de la côte, l'Oret de Mar avec ses jardins exotiques, puis Calela de Palafrugell et ses plages de galets où nous marchâmes pieds nus, ramassant des coquillages en forme de cœur brisé. Margot semblait revivre, organisant des pique-niques improvisés où Helena passait par là de plus en plus souvent. Elle parlait art jusqu'à l'aube, laissant le capitaine nous guider vers des anses oubliées. Je les observais depuis le bastingage, le vent salin fouettant mes cheveux. Un malaise grandissant comme une marée montante. Était-ce la jalousie? Cette bête aux griffes acérées? Ou un pressentiment? Une nuit? Après un dîner trop arrosé? Je surpris Margot effleurant la main d'Helena en riant d'une anecdote sur une expo scandaleuse à Madrid. Tu es si libre. Si sauvage, murmura-t-elle. Helena répondit d'un regard. Un de ces regards qui promettent des nuits sans fin. Je tentai de chasser ces fantômes. Le lendemain, à Begur, nous louâmes des vélos pour explorer les ruelles pavées, loin du yacht. Margot me traîna dans une petite librairie cachée, où elle me lut des extraits de La Casa de Bernarda Alba de Lorca. Sa voix tremblante d'émotion. Les femmes enfermées. Léna. C'est nous. Si on ne se bat pas. Nous fîmes l'amour dans une chambre d'auberge, sous un plafond voûté. Nos corps se cherchant avec une tendresse désespérée. Elle pleura après, murmurant « Je t'aime ». Pardonne-moi mes silences. Quel silence? Demandai-je. Ceux de Paris, où je me sens étouffée par le succès. Je la serrai fort, ignorant que ces larmes étaient peut-être pour une autre. Le point de non-retour arriva lors d'une escale à Cadaqués. Ce village surréaliste où Dahl avait peint ses rêves tordus. Nous avions ancré près d'une crique aux eaux émeraudes. Et Helena nous rejoignit pour une baignade. Nue dans l'eau. Elle était une sirène rousse. Ses courbes généreuses contrastant avec la silhouette élancée de Margot. Elles s'éclaboussèrent, riant comme des gamines. Tandis que je restais sur le sable. Un livre de Colette ouvert mais un lu. Plus tard, sur le pont, alors que je descendais chercher du vin pour apaiser la migraine qui me vrillait le crâne, je les vis. La porte de la cabine d'invités entr'ouverte. Et là, dans la pénombre dorée du coucher de soleil filtrant par le hublot, Margot pressée contre Helena. Leurs lèvres scellées. Leurs mains explorant avec une urgence que je n'avais pas sentie depuis des mois. Le choc me paralysa. Le verre glissa de mes doigts, se brisant en mille éclats. Le vin rouge se répandant comme du sang sur le plancher. Elles se figèrent. Margot se détachant d'un bond. Son visage blême. Léna. Ce n'est pas. Mais les mots moururent sur ses lèvres. Car qu'y avait-il à dire? Helena. Drapée dans un peignoir. Murmura un lo siento bas. Avant de s'éclipser comme un fantôme. Je fuis sur le pont. Le sel des larmes se mêlant à la sueur. Le bateau semblant chavirer sous mes pieds. La nuit tomba sur la Costa Brava comme un linceul. Les étoiles indifférentes scintillant au-dessus des falaises de Cap de Creux. Margot me trouva recroquevillée contre le bastingage. Les genoux ramenés contre la poitrine.
fixant l'horizon noir où la mer se confondait avec le ciel. Léna. Écoute-moi, implora-t-elle, s'agenouillant près de moi. Sa voix brisée par le vent. Ses cheveux noirs collaient à son front en mèches humides. Et pour la première fois, je vis en elle non plus l'amante invincible, mais une femme fragile, aux yeux rougis par la culpabilité. Écoutez quoi? Que c'était une erreur? Que l'Espagne t'a rendue folle? Ma voix était un murmure rauque, chargé de toute la douleur que j'avais ravalée ces derniers mois. Elle tendit la main. Mais je me reculai, comme si son toucher pouvait me brûler. C'est plus compliqué, ma chérie. Elena. Elle me voit. Tu comprends? Elle voit la Margot artiste. Pas la galeriste coincée dans des vernissages obligés. Avec toi. C'est si profond. Si ancré. Mais parfois j'étouffe. Ces mots me transpercèrent plus que la trahison elle-même. Étouffé? Nous avions bâti notre vie pierre à pierre, les dimanches au Père-Lachaise. Les voyages en train vers la Provence. Les nuits où elle peignait mon portrait nu, capturant chaque courbe de mon corps comme une œuvre sacrée. Pourtant, au fond de moi, je savais. Nos routines parisiennes avaient usé notre flamme. Moi, absorbée par mes étudiants et mes thèses sur les féministes du 19e, elle, courant après des collectionneurs richissimes qui la traitaient comme une marchande plutôt qu'une muse. L'Espagne devait être notre renaissance, mais elle avait réveillé des fantômes. Et moi? Margot? Suis-je juste un ancrage trop lourd, demandai-je. Les larmes coulant enfin, chaudes sur mes joues froides. Elle secoua la tête, des sanglots secouant ses épaules. Non. Tu es mon tout. C'est pour ça que ça fait si mal. Nous restâmes là des heures, le yacht ballotté par une brise montante, à vider nos âmes. Elle avoua tout, les regards volés dès le premier dîner, les conversations nocturnes où Elena partageait ses blessures, une rupture récente avec une amante toxique, une exposition ratée à Bilbao. C'était comme un miroir de ce que je fuyais en moi, murmura-t-elle. Je l'écoutais, le cœur en lambeaux. Mais une part de moi, celle qui avait lu trop de Proust, cherchait déjà le sens dans la souffrance. La jalousie n'était pas qu'une bête, c'était un révélateur. Au lever du soleil, nous levâmes l'ancre. Elena repartit sur son voilier sans un mot. Le capitaine, discret comme un moine, nous laissa seuls aux commandes. Direction port de la Selva. Une baie paisible où les pêcheurs rentraient leurs filets alourdis de souvenirs. Sur le chemin, Margot cuisina un petit déjeuner catalan, pain grillé à l'huile d'olive, tomates écrasées, anchois salés. Nous mangeâmes en silence, nos regards se croisant comme des lames émoussées. Et maintenant, demandai-je enfin, brisant la glace. Elle posa sa fourchette, ses yeux plongeant dans les miens. On recommence. Pas en effaçant, mais en reconstruisant. Avec vérité. Ces mots ouvrirent une brèche. Nous parlâmes des heures, le yacht filant vers le nord. De nos peurs, la mienne. De la perdre à cause de mon inconstance académique, la sienne. De se dissoudre dans une identité trop lisse pour survivre au monde des arts. Nous évoquâmes nos amours passés, elle. Une idylle adolescente à Deauville avec une surfeuse, moi. Une professeure à l'université qui m'avait appris la tendresse des mots. Et dans cette confession, naquit une intimité nouvelle. Plus brute. Plus espagnole dans son intensité passionnée. Mais le doute persistait. Comme une écharde. À port de la Selva,
Nous marchâmes sur la plage de sable fin. Pieds dans l'eau. Ramassant des galets polis par les marées. Margot s'arrêta soudain. Me prenant les mains. Léna. Si tu veux partir. Je comprendrai. Ce bateau peut te ramener à Barcelone en un clin d'œil. Son regard était un océan de vulnérabilité. Et pour la première fois, je vis la femme derrière la trahison, une âme en quête, blessée par ses propres failles. Non, répondis-je, serrant ses doigts. On affronte la tempête ensemble. Mais plus de secrets. Ce soir-là, sous un ciel étoilé, nous fîmes l'amour sur le pont. Lentement, comme pour recoudre chaque déchirure. Ses lèvres sur ma peau étaient des excuses muettes. Mes mains dans ses cheveux une absolution fragile. L'Espagne nous enveloppait. Ses vents chauds portant l'odeur des pins et du jasmin sauvage. Et dans ce moment, je crus à la rédemption. Pourtant, le lendemain apporta le vrai orage. Une tempête imprévue s'abattit sur la Costa Brava, forçant le yacht à s'abriter dans une cale près de Rose. La pluie martelait le toit de la cabine. Et nous, enlacés sous les couvertures, partagions des histoires d'enfance pour chasser l'angoisse. C'est alors que mon téléphone capta un signal faible, un message d'une amie parisienne, avec une photo jointe. Margot, à une expo la semaine précédente, riant aux côtés d'une autre femme, pas Elena, mais une collaboratrice de la galerie. Juste du travail, avait-elle juré à l'époque. Mais la légende du post Instagram, nuit blanche avec ma muse. Le doute revint. Plus acéré. Combien d'autres? Margot, explosai-je, brandissant l'écran. Elle pâlit. Puis fondit en larmes. Aucune comme Elena. C'était une étincelle. Pas un incendie. Mais toi, tu es mon feu constant. Ces mots sonnaient vrais. Pourtant la graine de la méfiance était plantée. Nous hurlâmes sous la pluie. Nos voix se perdant dans le tonnerre. Accusant. Pardonnant. Saignant verbalement. Tu me vois comme une prisonnière, cria-t-elle. Et toi? Tu me prends pour une sainte, répliquai-je. Le bateau grinçait. Miroir de notre chaos. Quand la tempête cessa. Nous étions épuisés. Mais cathartiques. Assises sur le pont mouillé. Buvant un café amer. Nous listâmes nos promesses, thérapie à notre retour. Des week-ends sans obligation. Et surtout, une communication nue comme nos corps dans la crique. Margot me jura fidélité. Non par serment, mais par un baiser salé de larmes. Je t'aime. Léna. D'un amour qui guérit les trahisons. Les jours suivants furent un baume. Nous visitâmes le musée d'Ala Figueres, riant des moustaches absurdes. Et dans la salle des persistances de mémoire, Margot me serra la main, comme nous. Des souvenirs qui durent malgré les couteaux. Puis, vers Collioure, de l'autre côté de la frontière française, mais encore imprégné d'Espagne, nous assistâmes à une fête locale, guitare flamenco. Danse endiablée où des femmes en robe fleurie se frôlaient avec une sensualité assumée. Pour la première fois, nous dansâmes ensemble, corps contre corps, sous les regards complices. Elena n'était plus qu'un écho. Une leçon sur la fragilité de l'amour. Mais le climax surgit lors de notre dernière nuit. Ancré près de la baie de Rose. Un appel de la galerie, une urgence. Un collectionneur furieux. Margot. Pâle. Répondit en murmurant. Puis, raccrochant.
Elle s'effondra, c'est fini. Léna. L'expo d'Elena. Elle a vendu une toile à mon rival. En me citant comme inspiratrice passée, point. La trahison inverse, Elena. Blessée par notre confrontation. Avait riposté par l'art. Transformant leur flirt en une œuvre vengeresse. Une toile les représentant enlacés. Intitulée « Traîtrise méditerranéenne ». Exposée à Paris le mois prochain. La fureur me submergea. Elle te punit à travers moi. Et toi? Tu l'as laissée entrer dans notre monde. Margot pleura. Niant. Puis avouant, j'ai posé pour elle. Un croquis innocent. Mais maintenant. Nous nous disputâmes violemment. Le yacht semblant prêt à sombrer. Je la repoussai. Courant sur le pont dans la nuit. Trébuchant sur les cordages. Le cœur en feu. Pars. Retourne à tes muses éphémères, hurlai-je. Elle me suivit. Nous nous effondrâmes l'une contre l'autre. La pluie fine recommençant. Mélangeant nos pleurs à l'océan. Dans cette nuit de rose. Entourés des lumières tremblantes du village. Nous touchâmes le fond. Margot murmura, sans toi. Je ne suis rien. Elena était un mirage. Un appel au secours pour notre couple. Je la regardai. Vraiment. Pour la première fois depuis le vin rouge, ses traits tirés. Ses yeux implorants. La femme que j'aimais au-delà des mots. Alors prouve-le, dis-je. Pas par des serments, mais par des actes. Le matin, nous reprîmes la mer. Direction Barcelone. Pas de réconciliation flamboyante, mais un pacte silencieux, rentrer à Paris. Consulter une thérapeute spécialisée en couple queer. Et réécrire notre histoire. Sur le pont. Margot me tendit un coquillage poli, un talisman. Pour que nos marées ne nous noient plus. Je souris. Faiblement. Sentant la cicatrice se former. De retour dans la capitale française. Sous la pluie grise d'automne. La vie reprit. L'expo d'Elena fit scandale des articles dans Le Monde sur la trahison lesbienne. Mais Margot refusa les interviews. Se recentrant sur nous. Nos séances de thérapie. Dans un cabinet du Marais aux murs tapissés de livres de Simone de Beauvoir. Dénudèrent nos âmes, mes insécurités nées d'un enfance sans modèle queer. Ces ambitions qui l'isolaient. Lentement. L'amour renaquit. Plus mature. Plus humaniste, un amour qui pardonne sans oublier. Qui grandit dans l'adversité. Un soir. 6 mois plus tard. Lors d'un vernissage dans sa galerie. Margot présenta une nouvelle série, des toiles inspirées de notre croisière. Anonyme mais évocatrice. Une femme aux cheveux châtains face à la mer déchaînée. Une autre aux boucles noires tendant une main. La dernière, 2 silhouettes enlacées sous un ciel espagnol. Intitulée « Rédemption salée ». Elena était là. Dans la foule. Son regard croisa le mien, un hochement de tête. Une paix fragile. Je pris la main de Margot. Nos doigts entrelacés comme au premier jour. On a survécu, murmurai-je. Elle sourit. Ce sourire plissé qui était mon phare. Et on s'aime plus fort. Dans les rues de Paris. Sous les lampadaires voilés de brume. Nous marchâmes. 2 femmes ordinaires et extraordinaires. Portant nos cicatrices comme des médailles. L'Espagne nous avait brisés. Mais elle nous avait aussi guéri, un rappel que l'amour, comme la Méditerranée, est profond, imprévisible et éternellement beau dans sa turbulence.